Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирыстоны туризм райтынг кӕнын. Уазджытӕн фадат ис туристон порталы нӕ бӕстӕ алӕмӕттагдӕр бынӕттимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Фӕирддӕр уыдзӕн нӕ горӕт рухсы цӕджындзтыл. Зӕронд плафонтӕ ивд цӕуынц ногтӕй. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт скъола, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Нӕ бӕстӕйы фенддагдӕр бынӕттӕ, рагон цыртдзӕвӕнтӕ, фыдӕлты хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ӕппӕт уыдон фенӕн ис туристон порталы. Нӕ республикӕйы туризмы райтынг кӕныны нысанӕн ахӕм портал арӕзт ӕрцыд президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ныр Ирыстонмӕ уазӕгуаты ӕрцӕуын кӕй бафӕнда, уыдонӕн фадат фӕзынд ирон адӕмы цардуаг, культурӕ ӕмӕ традицитимӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уӕвынӕн. Туристон портал йӕ куыст дарддӕр кӕны, видеоӕрмӕджытӕ дзурынц республикӕйы туризмы фадӕттыл. Туристтӕн сӕ бон у цымыдисон маршруттӕ фенын. Видеороликты информаци ис Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ уарзондӕр бынӕттыл афӕлгӕст. Уымӕй уӕлдай ма видеороликтӕ туристтӕн ӕвдисынц ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Видеоӕрмӕджытимӕ туристон сайты лӕвӕрд цӕуы информаци дӕр. Хуссар Ирыстоны ис астӕуккаг ӕнусты мӕсгуытӕ, рагон кувӕндӕттӕ, кӕцытӕн ис миназон истори. Канал ӕвдисы архитектурон цыртдзӕвӕнты тыххӕй ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕй бирӕтӕ ӕнусы дӕргъы баззадысты практикон ӕгъдауӕй ӕнӕаивгӕйӕ. Цыдӕриддӕр нӕм кувӕндӕттӕ ис, цыдӕриддӕр нӕм мӕсгуытӕ ис, уыдон ӕндӕр-мӕндӕр министрадтӕм бахӕс кодтам, цӕмӕй алчидӕр дыгай-ӕртыгай зуӕрттӕ мӕсгуытӕ йӕхимӕ райса ӕмӕ сын абон стыр бузныг. Басӕвӕнтӕ дӕр сӕм ныссыгъдӕг кодтой сӕ алыварс дӕр. Ацы сферӕйы нӕм чи архайы, бирӕ фенчондӕр и сӕ куыст. Уый тыххӕй ма сӕ ӕндӕр-мӕндӕр бынӕттӕм бакодтой, кӕд уым стыр цымыдисонӕй Ыздӕхтысты нӕ туристтӕ фӕстӕмӕ. Портал арӕзт ӕрцыд президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Официалон ӕгъдауӕй скусын кодтой фарон сӕрды ӕмӕ Гаглойты Алан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм къахдзӕфтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты республикӕйы туристон индустрийы равзӕрд ӕмӕ рӕзтӕн. Федералон программӕ ис националон портал арӕзт ӕрцыд туризмӕн ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл информацион куыст куыннӕ цӕуа, уӕд турист Хуссар Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ йӕ фыны нӕ фенджын ис. Ацы портал куы кодтой, мӕн презентаци куы арӕзтой, уӕд уырдӕм ӕрхуыдтой ӕндӕр мӕ ӕндӕр блогерты дӕр, гидты дӕр. Ӕмӕ абон уынӕм, хорзырдӕм кӕй банкъардта ацы хъуыддаджы уый дӕр. Хуссар Ирыстоны туристон балцытӕ аразынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис куыд сӕрдыгон, афтӕ зымӕгон дӕр. Зӕгъӕм, Уӕллаг Ручъы хъӕуы къахкъӕлӕттыл бырыны ног фӕзуатмӕ цӕуы фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм. Тагъд рӕстӕджы дзы фӕзындзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инфраструктурӕ. Уӕдӕ ӕгас цӕуы Хуссар Ирыстонмӕ. Коста Зарина, Коста Рауль, информацион рауагъды абон. Ивд цӕуынц нӕ горӕты уынгтыл рухсы плафонтӕ. Ныридӕгӕн нырыккон плафонтӕ ифтонг ӕрцыдысты аст уынджы ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыст цӕудзӕн, цалынмӕ уынгты зӕронд фонартӕ иууылдӕр раивой, уӕдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы администраци ивы горӕты уынгты рухсы плафонтӕй кӕцытӕ нӕ кусы, уыдон. Куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы кӕрон ӕмӕ та сӕ адарддӕр кодтой ногазон бӕрӕгбонты фӕстӕ. Абон ног плафонтӕ раивтой аст уынгыл. Ныр та кусынц стӕм июнь ӕмӕ Бушы уынгтыл. Фыццаг раивтам Сталины уынг кӕронмӕ, стӕй раивтам Герцены уынг, Шанхай кӕсу, стӕй раивтам Заводской, стӕй раивтам Чкаловы уынг, стӕй раивтам Горькийы уынг. Уый фӕстӕ раивтам МВД Шурӕй цардзыйӕгты полностью. Ивджыстӕм Путины уынг, Московский кӕсу уыцы уынг дӕр хъуамӕ раивӕм. Кӕронмӕ, уӕлӕ Совпрофы Шурӕй суанг стадионы йӕнгты дӕр дыууӕ фарс дӕр хъуамӕ раивӕм рухсытӕ. Мӕнӕн афтӕмӕй ис ноджы план, кӕсымӕ гӕсгӕ где-то тысячи штук бӕрц хъуамӕ нырма раивӕм горӕты. Кусы сыл ирд дизайн ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы цалдӕр къорды. Куыстытӕ нын ӕххӕст кӕнынц нӕхи кусджытӕ дӕр ирд дизайнмӕ ӕмӕ кӕд нӕ успевать кӕнын байдам, уӕд та баххуырстам ноджы Энергоресурсы дӕр. Мӕнӕн уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц. Мӕнӕн уыдон дӕр ивынц дыууӕ бригадӕ ӕмӕ кусой мӕ тагъддӕр сӕ фӕуой. Ныманӕн ис черепичный дӕр, железнодорожный кӕс, гыццыл Шанхай дӕр сӕ хъуамӕ раивӕм, корпусты рӕзты дӕр сӕ ивджыстӕм. Ну, кӕмдӕриддӕр астӕккӕ адӕм журынч мӕ кӕмдӕриддӕр хъӕуы дон хъуамӕ иуылдӕр раивӕм нӕ горӕты рухсытӕ. Горӕты уынгты цырӕгъты модернизацийы фӕдыл кусдзысты, цалынмӕ сахары уынгты зӕронд фонартӕ иуылдӕр раивой, уӕдмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ног плафонтӕ рухс кӕнынц ӕмӕ кусынц фылдӕр рӕстӕг. Зӕрӕдтӕ кӕдон сты, ну, ис ахӕм уынгтӕ ӕмӕ бынтондӕр нал сыгъди рухс, уыдон иуылдӕр ивӕм, фӕлӕ мӕнӕ зӕрӕдтӕ кӕдон сты, бур рухс кӕс у, раздӕрджы кӕдон лӕуд сты, ен сӕ ивӕм ног светодиоднитыл ӕмӕ уыдон дыууӕ хатт цъусдӕр хӕрынц рухс. Мӕ афтӕ горӕтӕн дӕр, мӕ бюджетӕн дӕр уыди бирӕ хуыздӕр, цӕмӕй рухс ӕхсадӕнӕн уыйас ма фӕстӕ Мӕ уымӕй дӕр нын тынг хорз росӕвджын ис. Уынгты зӕронд фонартӕй дӕр нырма пайда кӕндзысты, банысан кодта администрацийы сӕргълӕууӕг. Уыдон дӕр сывӕрдзысты горӕты уынгтӕй хибар рӕтты цырӕгътӕ кӕм нӕ фаг кӕны, уыцы бынӕтты. Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, Тырсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Аразджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмгъуыдмӕ. Дыккаг астӕуккаг скъола арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм хынцгӕйӕ. Ам куыстытӕ ныртӕккӕ дӕр сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ аразджытӕ ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы дарддӕр дӕр цӕуы арӕзтадон куыстытӕ. Ныридӕгӕн амад фесты ӕртыккаг уӕладзыг. Объекты ӕрвылбон дӕр фӕкусы 30 адӕймаджы онг. Фыццаг уӕладзыджы систыл ӕддейӕ ӕвӕрынц сӕрмагонд рӕсугъдгӕнӕн агуыридур. Ацы куыст бакӕны сӕ зӕрдӕ ис къуырийы кӕронмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ та дыккаг уӕладзыг дӕр фӕлынддзысты ахӕм дурӕй. На данный момент у нас ведется кирпичная кладка стен первого этажа. Утром, с утра до вечера делается кладка облицовочного кирпича, а вечером уже приступают к кладке внутренних стен. На данный момент две бригады каменщиков присутствуют. Первый этаж доканчивают бригада из Дагестана. На втором этаже начнем кладку внутренних стен. Местная бригада. Арӕзтады прораб Тадтаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фирмӕ Мегаполисты ӕххӕст у сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Проектмӕ гӕсгӕ ма уыдон хӕсджын сты бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй саразын ӕмӕ инвентарӕй сифтонг кӕнын. На цокольном этаже также начали уже монтаж сети электроснабжения. Доставка материалов на данный момент без задержек у нас происходит. Также на объекте работает 30 человек и 2 единицы техники. Один кран РДК и погрузчик-экскаватор. Проектмӕ гӕсгӕ ныккӕндон уӕладзыджы уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, хӕрӕндон, ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ, библиотекӕ ӕмӕ санузелтӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕдасдзинады фарстмӕ. Алы уӕладзыгыл дӕр зынгсирвӕзты ныхмӕ хайӕдтӕ уыдзысты эвакуацион рахизӕнтимӕ. Фӕнд кӕнынц бӕстыхайы вентиляцион ӕмӕ электроэнергийы ифтонгады камерӕтӕ сӕвӕрын. Сӕ хӕтӕлтӕ уагъд уыдзысты уынгмӕ. Дыккаг уӕладзыджы ахуыргӕнӕн кълӕстӕ уыдзӕн райдиан кълӕстӕн, ӕртыккаг уӕладзыджы та хистӕр кълӕстӕн, афтӕ ма медицинон кабинет ӕмӕ психологы хатӕн. Цыппӕрӕм уӕладзыджы та уыдзӕн компьютерон къластӕ, административон хатӕнтӕ ӕмӕ уӕлӕмхас ахуыртӕн бирӕфункционалон зал. Уымӕй уӕлдай ма йе ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, уыцы къордӕн та бӕстыхаймӕ бахизӕны сӕвӕрдзысты пандустӕ. Нывӕстмӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2025 азы кӕрон. Четкоты Регина, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Исынц уӕлӕмхас ахуыр ӕмӕ пайдаимӕ ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Ӕвзонг техникты станцӕмӕ стыр цымыдисӕй цӕуы рӕзгӕ фӕлтӕр. Уыдонӕн теоретикон ахуыртӕ фидар цӕуынц практикон ӕгъдауӕй дӕр. Ам баконд ӕрцыд ног урок, куыд хъӕуы тӕхӕг аппараттӕй, ома дронтӕй пайда кӕнын ӕмӕ семӕ архайын. Скъоладзауты архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Кӕсыс, даже стоящая столка, кӕсыс от его лица. О, отличаться кӕнӕн чётко. Кӕд он ды пультӕй управлять кӕныс, и ты управляешь 10%. Дрон остальное управляет сам дрон. Ам та 90% управляешь ты, 10% дрон. То есть ай забира зындар у мӕ. Ӕвзонг техникты станцӕйы бакодтой ног урок. Уым скъоладзаутӕн амонынц тӕхӕн аппараттӕй пайда кӕныны бындуртӕ. Дронтӕ куыд арӕзт ӕмӕ куыд кусынц, се мбырд кӕнын, программӕтӕ вӕрын ӕмӕ йемӕ архайын. И пайки, обучаем их монтажу и изготовлению корпусов с дронов, например, самолетного типа. И дальше они учатся на симуляторах. Сначала учатся на симуляторах, а потом уже практически приступают к выполнению полетов. Лабораторийы ис алы уавӕртӕ дӕр, ифтонг сты компьютертӕ, ис дзы ӕфсӕнфыцӕнтӕ, квадрокоптертӕ, хуызтӕ сты хуымӕтӕг ӕмӕ сты сӕрмагондӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнынӕн. Скъоладзаутӕ бындурон зонындзинӕдтӕ куы райсынц, уый фӕстӕ ахуыр кӕнынц сӕрмагонд тренажертыл. Компьютертӕ ифтонг сты ахӕм программӕйӕ, кӕцы ӕвдисы, аппарат куыд тӕхы, уый. Это, в принципе, мышление детей, какие на самом деле очень много навыков приобретают дети. Это как и в пайке, как и в электросхемах они очень начинают разбираться. Так и на самом деле это просто-напросто весело, когда дети просто используют маленькие дроны и как бы сами летают на них, соревнуются между собой. Джиоты Денис рагӕй цымыдис кӕны ӕнӕпилотон хӕдтӕхджытӕм, йӕ ныййарджытӕ йын балхӕдтой квадрокоптер, фӕлӕ йемӕ архайын нӕ зыдта. Ӕртӕ мӕйы ахуырты фӕстӕ лӕппу арӕхстджынӕй пайда кӕны дронӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕстдӕр тренажеры ӕххуысӕй, фӕлӕ уый дӕр у ӕнтыст. Научился управлять некоторыми квадрокоптерами и начал их понимать. Есть такие, которые очень сложные, очень быстрые и нужно бывает очень много времени, чтобы их понять. Я уже летал на одном из них, было очень интересно. Ахуыргӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ стыр цымыдисдзинад ӕвдисынц ӕмӕ къуыри дыууӕ хатты зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ахуыртӕ. Сывӕллӕтты ӕнцонӕй цайдагъ кӕнынц дронтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ семӕ архайын. Теоретикон зонындзинӕдтӕ райсын ӕмӕ компьютертыл тренировкӕтӕ кӕныны фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ бӕлвырд кӕнынц практикӕйыл. Пайда кӕнынц мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнӕн дронтӕй. Тӕхӕн тыгъдад организацигонд ӕрцыд горӕты стадионы. Практикон ахуыртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты цымыдисондӕр. Сывӕллӕтты компьютеры фӕрцы цы базыдтой, уыдӕттӕ сфӕлхатт кӕнынц уӕлдӕфон тыгъдады. Дронтимӕ кусын фыццаг бакастӕй куыд зыны, афтӕ ӕнцон нӕу. Ӕнӕмӕнгӕй хынцын хъӕуы уӕлӕмхасы тых, уый фадат дӕтты дроны стӕхынӕн ӕмӕ зилыны тыгъдадӕн. Стӕй ма хынцын хъӕуы боныгъӕды уавӕртӕ дӕр. Мах бирӕ уже косӕуат сахуырыджа тӕхын дӕр сахуырыджа манастакка дрон тохтӕнджы дӕхӕдӕг тӕхджа симулятор дӕр исул дӕр тӕхджа. Кӕронбӕттӕны Мӕргъиты Александр куыд загъта, афтӕмӕй архайынц, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр цымыдис кӕна техникон, инженерон размӕцыдмӕ. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар-Ирыстойнаг теннисисттӕ тох кӕндзысты майдантыл Цӕгат Ирыстоны федералон зылды чемпионат горӕт Налцыччы. Уӕлдӕр спортивон хъомылады скъолайы тренер Джиоты Мириан банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ спортсментӕ архайдзысты Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы сконды. Хуссарирыстойнаг теннисисттӕ сты уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъола ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕдон республикон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. С 19 по 24 января в городе Нальчик будет проходить чемпионат Северокавказского федерального округа, где будут выступать и мужчины, и женщины. За нашу команду, за мужскую команду будут выступать Ведмедеря Максим и Дашиев Балдан. А за женскую Кокоева Аманда и Тадеева Алина. Если раньше принимали участие 5-6 команд, сейчас их будет уже 10. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы дыууӕ градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы цыппар градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы иу градус уазал. Асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.